Ssalam ɛlikum, azul fell-awen. Mass Rabeḥ Butrid d yiwen n wagag n tɣiwant-nneɣ, d mmi-s n taddart n Tizi. Ittekka deg terkuft tasnajyant, caravane médicale, ara d-yasen ass n 16 décembre 2017 i d-iteddun ɣer tɣiwant-nneɣ. Ad s-nefk awal, illa d acu ara ɣ-d-yini. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Musa. Donc, nekkini suɛfeɣ-d imdukal-ayi, l'association des amis de la faculté de médecine. J'étais membre did-sen yiwen n lweqt akkenni. Donc, comme xedmen des caravanes un peu partout sur la wilaya, donc c'est la 17e tayini. Nproposi ad tili deg Ferɛun. Ça fait longtemps mi tt-proposi nekki personnellement. Tura i d-ilḥeq lweqt-is, irulansi-tt Docteur Qiṭun, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Donc, tura i d-ilḥeq lweqt-is. Donc, atan c'est la deuxième réunion i nexdem dayini. Bacu, d'ici le 16 décembre, d ssebt ara d-yeṣbeḥ, kullec ad yili yewjed. Atan mobilisés les associations ayi yellan deg la commune Ferɛun, avec le Croissant Rouge, avec le Baladiya, avec Ferɛun News, sous l'administrateur de Cheikh Moussa. Tout le monde est mobilisé bac ad tenǧeḥ la caravane médicale, ad s-nsemmi, d'ailleurs isem-is caravane médicale et pédagogique. Anda ara ad ilin, bac ad nessefhem un peu plus, les consultations gratuitement de toutes les spécialités. Donc, d'après l'expérience, ad ilin une cinquantaine de médecins, toutes spécialités confondues. Donc, imuṭinen n la commune ad sɛun transport, atan lbaladiya, elle va mettre à la disposition les bus, tous les villages ad sɛun les bus-nsen, ad d-asen les consultations gratuites, ad tili une pharmacie, c'est également gratuit. Ad nini kan kra, yiwen lexber, i belli widak ur neɛlik ara, c'est pas la peine ad d-asen ad xedmen l'encombrement dinna. Widak ur neɛlik ara, bṣeḥt-awen, lḥemdullah, ur hliken ara. Ad ǧǧen amkan i widak ihelken, i widak icukken deg iman-nsen, i widak yebɣan ad xedmen des consultations. Lḥaǧa tayi d tamezwarut. La deuxième, tella la pharmacie, donc les médicaments ils seront servis gratuitement, ad ilin baṭel, ḥseb la quantité i yellan. Widak i yesɛan les cartes Chifa, ad ruḥen ɣer les pharmacies, ad ddmen les ordonnances, ad ruḥen ɣer les pharmacies n berra, ad ilin ldint ass-nni. U widak ur nesɛi ara les cartes Chifa, ad ilin les médicaments sur place. Donc, nettmenni la journée, la caravane médicale n Ferɛun, la 17e, ad tili d tin ara ineǧḥen, ncallah, avec l'aide, lemɛawna n les associations d lbaladiya d widak iḥeḍren akk ass-agi. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Mass Muḥ Crif Tirac d anmazul n uselway n tdukli n yimdukal n uɣiwen n tesnajya n tesdawit n Bgayet, i d-iheyyan akka leqdic n wass n 16 nuvember i d-iteddun, d aselway n tdukli tamesɣant n temɛemmert n Sidi Mḥemmed Uḥeddad i d-izgan deg tɣiwant n Tifra, a ɣ-d-yini awal-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Musa. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Aql-aɣ ass-a s lǧemɛa, 17 novembre. Nusa-d, aql-aɣ da une délégation, Allah ibarek, Monsieur Boutrid, Monsieur Bouaraba, Monsieur Ḥfaf. Nusa-d au nom de l'association des amis de la faculté de médecine, à l'invitation, répondre à l'invitation les associations nwen dayni, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, nennejmaɛ yid-sen, nemsefham f aṭas n leḥwayeǧ ass-agi, f winat yeɛni f lǧal la caravane médicale, ad nexdmet akkit lwaḥid, ass n ssebt, 16 décembre 2017. Dayen, inchallah, ad ndéplacer la caravane médicale-nneɣ ɣer la commune n Ferɛun. Donc, pour la caravane médicale-agi, ad neḥwaǧ akk arraw n Ferɛun, inchallah. Surtout les étudiants n daglan en médecine, les médecins, les paramédicaux, wid i nesɛa akk deg Ferɛun, mada bina, ass-nni d nutni ara iḥeḍren dayni, ad ten-ncerref, ad ɣ-cerrfen, inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.